EmaSwati anesikhalo kuwe babe Mashikilisane Fakudze ngendlela lokurecruitwa ngayo labo labayawuba ngemasotsha. Le ndlela yekugijima kuphela incisha emaSwati litfuba. Akusiwo onke emaSwati nalesiphiwo sekusubatha ligonso ngekugamfela. Akhona emaSwati lagijima limayela, ona ke ayancisheka lelo thuba. Futhi kunemaswati la physically fit in terms of kwenta ema exercises, wena ma push ups, ma press ups, wena ma jack knife, wena kudzangalata, bavele badzangalate kuhle kwabo Van Damme. Manje lawo maswati lawo asashiyeka ngaphandle ngoba ngiso lesinye sale skill lesifuneka emasotsheni. Akufunwa lekugijima kuphela, lokudzangalata nje ku skill lesifunekako. Manje ke ke sithi thina emaswati sicela ukuthi emashikilisane Fakudze, lieutenant major, kuthi kube nema group lamabili, kube nalaba bekugijima, kube nalaba bekudzangalata, bese kuphuma ke mangabe uthatha 1 1, uthathe 1 1. Hayi lokho ukuthi kube ngilamatubane kuphela. Akusibo bonke abantu abethu inyongo, labanye ba kuba nenyongo angeke bakhone lokuphiwa kusubatha nje baphe kugijima, kodwa batawukhona lokudzangalata. Kusho thina emaswati, babe Fakudze.